Naragsakan na iti pasahero iti panagsubliti sigod ang minimum aplete iti lokalidad. Nupay nalidayan met dagiti driver gaputa patsyenda ang humina ti presyo kadagiti masungad a lawas ken bulan. Reaksyon dagiti masaknan kinalap ni ISUP TV intern Alwina Fabiliar. Nagduduma ti reaksyon dagiti driver ti para publiko a jeep ken pasahero iti Baguio City ken Benguet kalpasan ang nagsublin iti sigud ti singir iti minimum a pasahe. Ita alawas, nawaswasen ti bileg ti voluntary fare increase at 20 pesos minimum fare. Madanagan met dagiti driver gaputa amken da nga agdublemanen ang umina ti tunggal litro ti krudo ken gasolina. Kas ni Greg, patyen na ang umina ti presyo kadagiti masungad a bulan. Sa amin kasi, parang mabibigla kami kasi next week tataas na naman. Tataas na naman next week ang diesel din ng namin, nabalitaan namin. Kaya medyo mahirap na naman maghabol nun sa mga driver. Kastamet laing ti opinyon ni Jezreel, gaputa uman namong itinasaong nga aksyon, no ti presyo ti krudo ket agtultuloy a lumaka. Para sa amin naman po, okay naman po dahil bumaba kahit papaano yung krudo natin kahapon and yun nga po, ang hiling din sana namin, bumaba yung pamasahe. Sana tuloy-tuloy din yung pagbaba ng krudo. Wala na, tinigil na namin. Kami na nagsabi sa mga pasahero na ito na yung pamasahe. Okay. Kasi naintindihan naman namin yung sitwasyon. Nag-voluntary na kami nagsabi. Naragsakan met dagiti pasahero iti panagsubli ti sigud a pasahe. Impatengda ano crisis nasken apatas ti panagadal ti lokal a gobyerno ken ti LTFRB iti sitwasyon. Gaputa dagiti middle class ti kangrunaan nga apektado a kanayon nga agadjust para iti patakaran ti gobyerno. Laking pagpasasalamat namin kasi talagang bumalik yung talagang pagbaba ng pamasahe. Kasi naaano rin kami sa paglaki ng pamasahe. Kaya laking papasalamat namin na bumaba yung pamasahe ngayon. Sigun met iti maysa a manager ti gasoline station iti syudad, umdas ti supply ita, ngem saan da nga ammo kadagiti masungad nga aldaw no kumarumanen ti gubat iti Middle East. Saan da ang mangipapaay iti promo, ngem mangipapaay iti point system kadagiti kliyente da ang makatulong no ngumina ti krudo ken gasolina. Kabayatan na, kadagiti met taxi driver, awan pa'y ti makita da arason tapno dawatan da iti LTFRB ti kanayunan asingir iti flag down rate. Alwina Fabiliar para iti Pagilian.